Dësen Take-Off Challenge fir nozemaachen ass eng richteg kriminaltechnesch Missioun. Är Schüler sollen dës 7 mysteriéis wäiss Substanzen identifizéieren. An dat ouni ze schmaachen. Ech maache de Geck. Dat kléngt elo komplizéiert, mee mir hunn iech den Challenge esou vereinfacht, dass dir en ouni speziellt Material an ouni Labo mat äre Schüler kënnt nomaachen, vum Cycle 4 bis Première. An nee, dir musst och kee Chimisproff sinn. A fir dat direkt ze klären, Kokain ass hei net dobäi. A lass geet et! Jo, e spannende Moment an der Halleffinall vun Take Off. An dat Coolt ass, dir kënnt dësen Challenge wierklech eent zu eent mat ärer Klass nomaachen. Den Challenge ass et, fir eben dës 7 wäiss Substanzen z'identifizéieren an dofir maache mer chemesch Analysen. An dës chemesch Analysen sinn zum Beispill d'Léislechkeet am Waasser oder d'Reaktioun mat Saier, mat Bas oder mat Jod oder nach de Flamentest. Maacht Ekippe vun 2 bis 4 Leit a gitt hinnen alleguerten dat selwecht Material. Mir hunn eng Lëscht an der Beschreiwung vun allem. Eis si wäiss Substanzen, awer och vum Material, wat ee brauch, fir d'Analysen ze maachen. Hei hu mer zum Beispill Esseg an hei ass eng Bicarbonatléisung an als Jodléisung kann een einfach Isobetadin aus der Apdikt huelen. An da kréien Är Schüler nach dës Tabell hei an déi hëlleft hinnen, hir Experimenter ze deiten. Zum Beispill wa mir eng Reaktioun maache mat enger wäisser Substanz, mat Esseg, an et spruddelt, Dann kënnen d'Schüler liesen, ok, kann just eng vun dësen 3 Substanzen nach sinn. Et ass nämlech esou, datt den Esseg, deen zersetzt d'Carbonatsalz an dobäi entsteet CO2 an dee gesi mer hei spruddelen. Identesch ass et d'Reaktioun mat Bas. Hei ass och de Bicarbonat, dee mat enger Saier, wéi zum Beispill der Zitrounesaier, reagéiert an dann. Spruddelt et och liicht. Bei der Reaktioun mat Jod muss een e bëssen Waasser dobäi maachen an Jod bilt mat Stäerkt e Komplex deen sech blo fierft. Dat heescht eng blo Fierwung ass eng Indikatioun op Stäerkt. Bakpolver ass och eng vun dëse 7 Substanzen an dat ass eng Mëschung, nämlech aus fester Saier, Bas an och e bësse Stäerkt an doduerch reagéiert dëst Polver op déi 3 Tester. Wann är Schüler nach ni esou Analyse gemat hunn, da weist hinne vläicht eng Kéier kuerz wéi dat heite geet. Eppes wat der hinnen egal wéi sollt weisen ass de Brennbarkeetstest. Dofir huele mer e Metall-Läffel, mir maachen e bësse vun engem Polver drop An dann hale mer de Briquet vun uewen dobäi. Puer Sekonnen an da gesäit een entweder eng kleng Verfierwung oder et gesäit een näischt. Well organesch Materialien wéi zum Beispill Stäerkt oder Zocker, déi si brennbar, mee anorganesch Saachen wéi zum Beispill de Salz oder d'Bicarbonat, déi sinn net brennbar. Sécherheetstechnesch sollt der d'Hoer zréckbannen a kucken, datt d'Leit e Brëll oder e Schutzbrëll ophunn. Ausserdeem sollt der en Eemer Waasser oder e Feierläscher bereetstellen. Loosst är Teams net direkt drop lass schaffen. Gitt hinne fir d'éischt 5 Minutten Zäit, datt se sech am Team eens ginn, wéi se am beschte virginn. Si sollen sech d'Tabell genee ukucken an dann och iwwerleeën, wéi se dësen Challenge am beschte léisen, well dat Team, wat um Enn am séiersten déi 7 Substanzen identifizéiert huet, huet dësen Challenge gewonnen. 3, 2, 1, Take Off a scho kann et lass goen. A lo kënnen si duerch geschéckt Experimentéieren an Ausschléissen relativ séier erausfannen, wéi eng wäiss Substanz zu wéi enger Ziffer gehéiert. Wichteg dobäi ass natierlech net ze schmaachen. Mir hunn e Gewënnerteam. Jo, mee firwat huet dat Team gewonnen? Wat war hir Method? Firwat war déi besser wéi déi aner? Wéi eng Feeler goufe gemat an wat huet ee vläicht am Challenge geléiert? Diskutéiert dat mat äre Schüler. Wann dir den Challenge e bësse méi usprochsvoll wëllt maachen, da kënnt der alleguer déi Polveren am Ufank eng Kéier mörseren, fir datt se vun der Textur hier d'selwecht sinn. Wann der et wëllt méi einfach maachen, huelt der einfach eng vun den wäisse Substanzen ewech. An dir kënnt och zum Beispill de Jodtest ewechloossen, well deen ännert d'Resultat eigentlech net. Wann der en Test wëllt dobäi maachen, da kënnt der zum Beispill e pH-Test maachen, entweder mat pH-Pabeier oder mat roudem Kabesjus. An dir kënnt natierlech Saachen dobäi maachen, wéi zum Beispill Mëllechpolver, Wäschpolver, Zellulos oder Miel, wann ech keeft kee Kokain. An an deem Fall musst der natierlech är Tabell mat deene verschiddene Substanzen a Resultater erweideren. Mee opgepasst, wann der nei Substanzen dobäi huelt, test eng Kéier mat der Flam, ob dat iech net ze vill Damp mécht, net datt nach de Feieralarm bei iech an der Klass ugeet. Sou Joseph, wou ass dann elo hei den Zocker fir mäi Kaffi? Ah, oh, war dat elo den 2? Oh, du schéngs an denger Saach net sécher ze sinn. Oh, mee weess de wat? Et ass alles do fir dat ze testen, da kanns de dat selwer rausfannen. Weess de, ech huelen einfach deen hei. Smart.